Get your water and get it. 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 Alright, so እንዴናችሁ እንኳን ደህና መጣችሁ ለ2020 ChewataCon gaming festival ኢትዮጵያ የመጀመሪያው yes so finally we're here ከብዙ postponement በኋላ ስለዚህ የሚቀጥለውን ሴሽን እንግዲህ አብራችሁ ተከታተላላችሁ ብለን እናስባለን እንወዳለን So should we reveal the video? Let's yeah. Okay. So this is like the first of an 8 series video that was done for ChewataCon. You will find them every now and there. Here and there, like on the social media, and inside them there are a bunch of challenges. This is the official ChewataCon trailer. And you are here to see it for the first time. So you should congratulate yourself as well. Should we hear some? So, you guys ready? pictures እናመሰግናለን እናንተ ያየን ከሆነ for the production በጣም እናመሰግናለን የሚያምር ቪዲዮዎች ይሄ ብቻ አይደለም ተከታታይ ፓርት ሲሪሶችም አሉ so እነሱን ደግሞ ቀስ ያለን ሶሻል ሚዲያዎች ላይ እንለቃለን and they're going to be በጣም interesting so yeah ዳጊ you want to go on? So ChewataCon የመጀመሪያው the first of its kind የኢትዮጵያን ጌሚንግ ፌስቲቫል ነው ይሄ ፌስቲቫል ለመጀመሪያ ጊዜ በ2020 ነው የጀመረው በ2013 በእኛ ቋጠር ማለት ነው የአንድ ወር ሙሉ ፌስቲቫል ነው የሚሆነው እና አላማው የኢትዮጵያን ፕሌይፉልነስ እና የጌሚንግ ካልቸር ወይም የጨዋታን ባህል ፕሮሞት እና ሴሌብሬት እናረግበት ሴሽን ነው የሚሆነው ከመጀመራችን በፊት ይሄ ፌስቲቫል ለብዙ አመት ስናስበው የነበረ ግን አሁን ሪያላይዝድ ሆኖ መሬት ላይ መውረድ እንዲችል ካረጉን ከአወር ሜን ፓርትነር ከጎታ ኢንስቲትዩት የመጡ ሰው አሉ እሳቸው ራሳቸውን አስተዋውቀው ስለ ChewataCon እና ጎታ ከጌሚንግን የኢትዮጵያ ውስጥ ጌሚንግን ፕሮሞት ከማድረግ ይሰራቸው ከነበሩ ስራዎች ጋር የሚሉት ነገር ካለ መድረኩን በዋርም ዌልካም ተቀበሏቸው ለአቶ አባሉ የተለቀ ዳግማዊ በጣም አመሰግናለሁ እንግዲህ ያው እንደምን አላችሁ ክብራትና ክብራን ሁላችሁም ባላችሁበት ሰላም ናችሁ ተስፋ አደርጋለሁ የኔ ስም አማኑኤል ፈለቀ ይባላል የጎታ ኢንስቲትዩት አዲስ አበባ ፕሮግራም ክፍል ኃላፊ ነኝ እናም እንግዲህ አንዳንዶቻችሁ በጎታ ኢንስቲትዩት አዲስ አበባ በኩል ጋር በተለይ በተደጋጋሚ ትመጡ የነበራችሁት ላለፉት 4 አመታት በጌሚንግ ዙሪያ ወይንም በጨዋታ ዙሪያ እዚህ ኢትዮጵያ ውስጥ እንሰራ ስለነበሩት የተወሰኑ ስራዎች ልታውቁ ትችላላችሁ የበፊት የጨዋታ ባህል ጋር ግንኙነት ያላቸው በጌሚፊኬሽን በኩል በጌሞች ዙሪያ ያሉ የተለያዩ የጌም ምሽቶችን ወይንም የጨዋታ ምሽቶችን በማዘጋጀት በኩል ያሉ የንግግር መድረኮችም ሊሆን ይችላሉ ኮምፒቲሽኖችንም ደረጃ ድረስም በዛ ስኬል ውስጥ ስራዎችን ስንሰራ ቆይተናል ከዛም እነሱ ስራዎችም ላይም እና አሁን እነ ዳግማዊ እና ቤተልሔም በዲ5 እና በጨዋታ አዋቂ በኩልም ብዙ ሰዎችም ተሳትፈዋል እነሱንም ለማመስገን ፈልጋለሁ በመላው ባልደረቦችም
ስም ከዚህ ውጪ አመሰግናለሁ። ከዚህ ውጪ ትንሽ ለመናገር ያህል ስለ ጌሚንግ ዙሪያ ስራዎቻችንንም ሜቢ ከሀገር ውስጥ ተሞክሯችን አሁን ያልናችሁ ፓርትነሮች ጋርም የምንሰራቸው ስራዎች አሉ። ከዚህ ውጪ ደግሞ በአህጉራዊ ደረጃም ደግሞ የምናየው ከሆነ እንደ ኢንተር አፍሪካ ያሉ የ2 ዓመት ፕሮጀክቶችንም እኛም 15 ሀገሮች ውስጥም ያሉ የተለያዩ ባለድርሻዎችም ጎት ኢንስቲትዩትንም ጨምረው ተሳትፈው አፍሪካ ውስጥም ደግሞ የጨዋታ ባህልን በማዳበር በኩልና የጨዋታ ዙሪያ ንግግሮችን በመጀመር በኩልም የምንችለውን ስንሰራ ቆይተናል። በዚህም ለታዳሚዎቹም ለተሳታፊዎቹም ማመስገን እንፈልጋለን። and እዚሁ የኢንተር አፍሪካም ኢኒሺዬቲቭ ላይም እንደነ ቡሳራ አይነት ጌሞችን ዲቨሎፕ የማድረግም እድሉ ነበረን። ያው በአህጉርም በሀገርም ደረጃ ሁሌም ጨዋታዎች አሉ። እንደ ቡሳራ አይነት ጨዋታዎች ደግሞ እንደዚህ 15 ሀገሮች ላይ ያሉ የአንድ ትውልድ ገደማ የሆኑ ሰዎች ተገናኝተው የአንድ ጨዋታ ሰው ሊጫወተው ማንኛውም ሰው ሊጫወተው የሚችለው እዚሁ አፍሪካ ውስጥ የተሰራ በተለያዩ ሀገሮች ተሳትፎ በተለያዩ ማህበረሰቦች ተሳትፎች የተሰሩ ስራዎችንም ለመስራት ተሞክሯል። እነሱም አሁን የሚመጣው አመት ላይም በቻምፒየንሺፕ ደረጃም አድገውም ውድድሮችም የሚኖሩ ይሆናሉ። ከዚህ ውጪ መለስ ልበልና ወደ ጨዋታ ወደሚለው ልመለስና ይህንን ስራዎችንም ስንሞክር በዚች 4 አመቶች ውስጥም አሁን ለሚመጡትም አመቶች ውስጥ የጌሞች ወይንም ጨዋታዎች የሚባሉት ነገሮች በአንድ ማህበረሰብ ውስጥ ያላቸውን ዋጋ በተለይም እንደ ስነ ጥበብ ውጤት እንደ አንድ ማህበረሰብም እንደ የነሱ የክሪኤቲቭ ኤክስፕሬሽንንም እንዴት እንደሚወክል እናም እንደተለመዱት እንደ ሙዚቃ እንደ ፊልም ካሉት ነገሮች የማይተናነስ ነገር መሆኑን እንግዲህ በምንችለው መንገድ ለማሳየት ነው ተስፋችን። እንግዲህ በተቻለው መጠን ብዙ ታዳሚዎች ጋርም ደግሞ ሲሄድም ደግሞ እንግዲህ ያው ኢንጌጅመንት ነውና ዋናውም ነገር እንግዲህ እንደተረዳሁት ዳጊ ከተሳሳትኩኝ ያስተካክለኛል። ግን ያው በምንችለው መጠን እኛም ለምንችለው ያህል ሰው ለማድረስ እንሞክራለን። እናንተም እንደ ታዳሚዎች ፕሮግራሞቻችንን በምታውቁት ሰው ሼር ታደርጋላችሁ ብለን ተስፋ እናደርጋለን። አሁን ChewataConን በተመለከተ የተወሰነ ነገር ለመናገር ያው ኪዩሬት በማድረግ በኩል ቤተልሔም አንተነህና ዳግማዊ በድሉ በጣም ብዙ ስራ ሰርተዋል። ሐሳባችን የነበረው ይህንን ፕሮግራም ማርች ላይ ለማድረግ ነበረ። ማርች ላይም የጌምስ ኤንድ ፖለቲክስ የሚልም ኤግዚቢሽን አምጥተን ይህንን ድግስ ለመደገስ ነበረ። ሆኖም ግን በበሽታው ምክንያት መገፋት ቢኖርበትም የፌስቲቫል አሁን ኦክቶበር ላይ መልሶ ለመስራት ተወስኖ እየተሞከረ ነው ያለው። በሚመጡት ቀኖች ውስጥም አሁን በኋላ ላይም ደግሞ የበለጠ ኢንፎርሜሽንም የምንሰጣችሁ ይሆናል። ከዚህ ውጪ እንግዲህ ChewataCon ላይ ስንሰራው የተሳተፉትን ሰዎች የተወሰነ ለማመስገንም ያው በቅድሚያ ቤቲና ዳግማዊ ለኪዩሬሽን ስራውን ስለሰራችሁ በጨዋታ አዋቂና በዲ5 በኩልም ያሉ ቡድኖቻችሁንም በሙላ ለማመስገን እንወዳለን። ከዚህ ውጪ ብሩጌታቸውም አብሮን ይገኛል። የመጀመሪያ ላይም የChewataCon አርማዎቹንም የብራንዲንጎቹንም ሲሰሩም እሱም ትልቅ ሚና ተጫውቷል። ከዚህም ውጪም በጃንዋ ግሩፕ በኩልም ያሉትን ሰዎችና እንግዲህ አሁን ዘርዝሬ እንግዲህ አመሰግናለሁኝ ሳልል የቀረዋቸውም የተለያዩ ብዙ ሰዎችንም ቡድኖችንም የኢትዮጵያ ጌሚንግ አሶሲዬሽንንም ጨምሮ ለነሱ በሙላ ማመስገን እፈልጋለሁኝ በመላው። እናም እናንተንም እንግዲህ ታዳሚዎቻችንንም ለማመስገን እፈልጋለሁ ዛሬ ከኛ ጋርም ስለሆናችሁ። ለወደፊቱም ሼር እንደምታደርጉትም ተስፋ እናደርጋለን። እንግዲህ ይህን ያህል ከተናገርኩኝ ይበቃኛልና እንግዲህ መድረኩ መልሼ ለዳግማዊ እሰጣለሁ። መልካም ምሽት ብያለሁ። በጣም እናመሰግናለን አማን እና ጎት ኢንስቲትዩት። እውነቱን ለመናገር እና ቤቲ ይኸው ለፓስት 4 years በዚህ ሴክተር ላይ ስንሰራ ያለ ጎት ኢንስቲትዩት ብዙ ነገር ማድረግ አንችልም ነበር። whether ከፋይናንሻል ሰፖርት ጀምሮ እስከ ሞቲቬሽናል ሰፖርት ፕላትፎርሙን አቬል በማድረግ ሌሎች እንደዚሁ ኦርጋናይዜሽኖችን ጌም ላይ ኢንቨስት እንዲያደርጉ በማበረታታት እስከ ኮፕሮዳክሽን እና አፍሪካ ውስጥ ያሉ ስቱዲዮዎች ጀርመን ካሉ ስቱዲዮዎች ጋር አብረው እንዲሰሩ እስከ ማድረግ ድረስ የተሰሩትን ስራዎች ሳናመሰግን ማለፍ አንችልም። ቤቲ ሾው the floor is yours. ያስታጊ ብለዋል በደንብ ጎተ ፕላትፎርም ለጌሚንግ ብዙ ጊዜ ፕላትፎርም ደና ፕላትፎርም ለማይሰጠው
entity allow አድርጋችሁ መስጠታችሁ it's a huge opportunity እና ለብዙ ሰዎች even በጣም ጥሩ መድረክን እየከፈተ ያለን hopefully እኛም በዚህ ውስጥ ቀጥለን እንግዲህ we'll see more changes ብለን እናስባለን so እስካሁን ላለው በጣም እናመሰግናለን ለወደፊት ላለውም ደግሞ ቃል እያስገባናችሁ ካሁኑ hope the journey continues so yeah Dagi, you want to go to the ecosystem because I second that. Floor is yours. Okay, so እንዳልነው like the past almost 4 አመት ከጌሚንግ ካልቸር ጋር ስንሰራ ወይም የጌሚንግ ሴክተሩን ወይም እንደ አንድ የራሱን የቻለ ጥበብ አይነት ወይም የአርት ፎርም አድርገን እንሰራበት ስንቆይ ዋናው ዓላማችን የነበረው የኢትዮጵያን የጌሚንግ ኢኮሲስተም ቢልድ ማድረግ ነው። ከዚህ በፊትም ብለናል ከፕሮዳክሽን ጀምሮ እስከ ስቱዲዮዎች እና ከስኩሎች ጀምሮ እስከ ኮንሰምፕሽን እስከ ተጠቃሚና ስራ ላይ ውለን እስከ ማህበረሰባዊ አይዳ ወይም የኢንተርቴይንመንት ፋይዳ እስከሚያገኝ ድረስ ያለውን በሙሉ ሰፕላይ ቼን ከመቅረጽ ከመንደፍ አንፃር ሰዎችን ከማስተባበር አንፃር እኚህ ስራዎች ሲሰራ ነበር። አሁንም ይሄ የጨዋታ ኮን የዚህ ኢኮሲስተም የመስራት ሂደት የማዕከላዊ ወይም ኮር የምንለው ፖይንት ነው። ምክንያቱም ኮር የሚያደርገው እነዚህ በሙሉ ስቴክሆልደሮች ወይም ተለያይተው ተበታትሰው ያሉ ኮሚኒቲዎችና ካምፓኒዎች ሰብስበን ሪኮግኒሽን የምንሰጥበት ፕላትፎርም እንዲሆን ነው የፈለግነው። ሶ እንዳልነው ከጌመር ኮሚኒቲዎች ከጌም ዴቨሎፐር ኮሚኒቲዎች ከጌም ላይ ሪሌትድ የሆኑ ቢዝነስ ኮሚኒቲዎች ከጌምስ ጌም ቲንኪንግ እና ጌሚፊኬሽን ጋር የተያያዙ ኮሚኒቲዎችን በሙሉ የምንሰበስብበትና የምናሳይበት ፕላትፎርም ነው የሚሆነው። ያስቀመጥነው ለዚህ ጨዋታ ኮን ዋናው ዓላማው it's the first of its kind በእኛ ሀገር ኮንቴክስት ውጭ ሀገር ሰምታችሁ ሊሆን ይችላል ስለ ጌምስ ኮን ቀደም አማኑኤል ሲያነሳው ነበር። በአለም ትልቁ ብዙ ሰዎች ያሉበት ፌስቲቫል ነው። ስለ E3 ታውቁ ይሆናል፣ ስለ ፕሌይ ኢትዮጵያ፣ ስለ ናያኮን ብዙ አሉ እንደዚህ አይነት የጌም እና ከጌም ሪሌትድ የሆኑ የአርት የጥበብ አይነቶችን ፕሮሞት የሚያደርጉ ፌስቲቫሎች አሉ። በእኛ ሀገር ግን ታይቶ የማይታወቅም ይሄም የመጀመሪያው ነው። ዋናው ዓላማው እንዳልነው የኢትዮጵያን የፕሌይ ወይም የጨዋታ ባህል ይሄ ኮንሺየስ ፕሌይ አውቀን የምንጫወተውና አንኮንሺየስ ፕሌይ ሳናቅ የምንጫወታቸውን ጨዋታዎች በሙሉ ሰብስበን የምናይበት ዳይሜንሽን ኦፍ ጌምስ እና ፕሌይን ኤክስፕሎር የምናደርግበት ፕላስ ደግሞ not only on the local context but also on the regional and beyond ያለውን የጌሚንግ ካልቸር ኤክስፕሎር እናደርግበትና ማህበረሰባዊ ፋይዳውን የምናይበት ፌስቲቫል ነው የሚሆነው። I'm mixing up English and Amharic because I know there are people who only speak English, but that I'm talking to you hardly by the way, so that's why so these are the objectives. Betty, show if you want to go through that. Yeah, just to briefly Diane mention ያደረገው ነገር ዓላማው ጨዋታን ስንጀምር ጨዋታ in a sense ያለው ቀላል ሚኒንግ ስላልነበረ ብዙ ውስጥ በገባንበት ቁጥር ትልቅ ፖቴንሻሎች ስላየንባቸው እነሱን ፖቴንሻሎችን ለማሳደግ ስለሆነ ኢኮሲስተሙ ላይ ያያችሁት እንደ ፎርሙላ ቢሰካካ መጨረሻ ዓላማው ያለውን ስትራክቸር እኛ ሀገር ውስጥ ያለውን ስትራክቸር በደንብ ለማሳደግና ስትሮንግ ለማድረግ ነው። so at the end ይሄንኛው ነገር ሲሳካ the idea is that games and playful elements and all of these structures will have value in our society. so ያንን value የማሳደግና የመጨመር ስራ ይሆናል ማለት ነው። so ወደ ጨዋታ ኮን ስንመጣ next slide ChewataCon ላይ first ever festival የምንለው this is the first የመጀመሪያው ያንን ኦርጋናይዜሽን ወይም ያንን ኢኮሲስተም ቢልድ ማድረግ ከናንተ ጋር የምንገናኝበት የመጀመሪያው ፌስቲቫል ይሆናል ማለት ነው። እናንተ ስንል ደግሞ gaming community ሊሆን ይችላል anything related to interactive media ጋር የተያዘ ላይ የሚሰሩ ሰዎች established ብቻ አይደለም established ያልሆኑትንም በአጠቃላይ አንድ ላይ ሆነን ኮሚዩኒቲውን ፈጥረን ራሳችንን ስትሮንግ የምናደርግበት ነው። so ይሄንኛውን ፌስቲቫል ላይ ሆፕፉሊ ሁላችሁም ያንን ስትሬንግዝን ታሳዩናላችሁ ያንን ኢንትረስትን ታሳዩናላችሁ ለናስባለን። so hopefully we'll go on stronger ከዚህም በላይ ማለት ነው and mark this as a history. This is like the first stage የምንጀምርበት ያንን establishment ማለት ነው thanks to all the partners that we have. ስለዚህ አራት ለዚህኛው ፌስቲቫል ብቻ አራት ኦብጀክቲቮች አሉት። የመጀመሪያውና ትልቁ እስካሁን ታይቶ ለማይታይ ቤታቸው ውስጥ ሆኖ ሊሆን ይችላል or ትናንሽ ፕላትፎርሞች ብቻ ቪዚቢሊቲ በደንብ ያልተሰጣቸው ዲቨሎፐር ሊሆን ይችላሉ
or even ከዛ ውጪም ያሉ ደግሞ ለጌም ሴክተሩ ሳያውቁትም ሆነው አውቀውት ቫልዩ ክሬት ያደረጉ ያሉ ሰዎችና ኤንቲቲዎችን ሬኮግናይዝ የምናደርግበት ትልቅ ፕላትፎርም ይሆናል። አብረን ይሄንን ማብረን የምናየው ነው። ይሄንን የምናደርገው በኖሚኔሽንም ስለሚሆን ላይ ሁሉንም አሳታፊ ይሆናል። Maybe I should do part English, part Amharic. So yeah, recognizing achievement, I think that's fair. I go to the next one. ሁለተኛው exploring potential of games is ይሄንን የምናየው ጌም ወይም ጨዋታ የምንለው አስተሳሰብ አሁን ከሶሳይቲው ጋር ያለውን አስተሳሰብ ትንሽ ከፍ አድርገን ለማየት የምንሞክርበት ነው። ስለዚህ ያላቸው ጥቅሞች ፖቴንሻሎች ምንድነው የሚለው ነው። አንደኛው ትልቁ እሳቤ እዚህ ውስጥ ያለው ጌም ቲንኪንግ የምንለው አስተሳሰብ ነው። ዲዛይን ቲንኪንግን አይ ቲንክ በአብዛኛው ሰው ዲዛይን ውስጥ የሚሳተፍ ሰው ያውቀዋል። ጌም ቲንኪንግ የምንለው ደግሞ ሌላ አይነት ሴክተር ነው። የጌምን ኤሌመንቶች ይዞ የሚሳካና በጣም ብዙ አፕሊኬሽኖች አሉት። ሶ there will be a lot of the things in በደንብ ኤክስፕሌን የምናደርግበት ወርክሾፖችም የሚታዩ በኋላ so ሶስተኛው is these gaming communities communityዎቹ ናቸው ትልቁን ነገር የሚፈጥሩት the strength, the bond and everything, especially in gaming ላይ ማለት ነው። so የኢትዮጵያን ያለውን ይዘን ከአፍሪካውም ጋር ኮኔክት አድርገን we'll see how that also grows. So this is about bringing ሁለቱን ኤሌመንቶች አንድ ላይ ማለት ነው። የመጨረሻና አራተኛው እኔም በጣም የምወደው one of my favorite parts is ጨዋታ ወይም ጌምስ የምንለው ነገር ከባህሪ ጋር ሊሆን ይችላል፣ ከቢሄቪየር ጋር አለበዛ ከሜንታሊቲ ስቴትስ ኦፍ ማይንድስ ጋር ሊሆን ይችላል፣ ከተለያዩ ኤሌመንቶች ጋር ሰባብረን አይተነው ስንጠግነው መልሶ ምን ሊሆን ይችላል የሚለውን ሰው ኤንጌጅ በምንድን የሚያደርግበት ለምንድን ነው ሰው የሆነ ነገር ላይ ኤንጌጅ የሚያደርገው ወይም የማያደርገው የሚሉትን ሁሉ የሆነ ፕሮአክቲቭም ሆነ ሪአክቲቭም የሆነ ሊቪንግ ኩዌስችን አድርገን ግን በፕሌይ ወይም በጌም መልኩ የምንመልስበት ይሆናል ማለት ነው። እነዚህም በጣም ኢንተራክቲቭ የሆኑ በጣም ደስ የሚሉ ሴሽኖች አሉን። በኋላ ታይም ላይ እናየዋለን። ሶ አራቱ እነዚህ ናቸው። Hani, hope you can follow and everyone else. Let's just decide to cut it for once because we have Hani here. We consider him as actually like someone who has contributed in the gaming one way or another. And since he's already here, we would like him to say something about what he has done and what he's been doing and what he's still doing that has to do with games and what he has learned and how he was working with Ethiopians. And Hani, the floor is yours. I hope you... Okay. Amasegnale, salam everyone. Thanks. Actually, okay, so my name is Hani, and I had the honor of working with Dagam, Betty, and some other wonderful team members that I can see some of them here. Yared, I think Bini is trying to connect. And we worked on Mela project. You might have heard about it. It was a serious game. It was developed for college instructors, agriculture college instructors in Ethiopia, and the aim of the game was to teach some strategies for college instructors to use on their campus to prevent sexual and gender-based violence. Actually, it was part of my PhD project. I'm studying PhD in educational studies. So when I saw the announcement of this event, I was very excited, and I was curious to learn more about this initiative. I knew that Dagam and other friends they are trying to put together an initiative, and I already knew about. I had heard some news, and I was waiting to learn more. And I found this event. I thought I can. This is happening, and I want to learn more about this. So I don't want to take more of your time. Thank you so much for giving me the opportunity to introducing myself, and I don't want to interfere in your already planned program. So if you are supposed to continue with Amharic, please go ahead. I'll stay for a while here, and then
might leave after a while. But thank you so much for giving me this chance. Thank you very much, Hani, and we are really happy that you have actually made some time to join. We just wanted to give some examples of what the possibility of what games can do in a society, and we'll come back to them actually in the future as well. So moving on, Beiti show. Yeah, this is true. Okay, so the event will take an entire month. We call it 1 month of madness with games. So starting from October 8th, which is today, last week for those who have joined, we already had an information session. We gave information about what the festival would be, but today is like the actual opening night. So the opening night will have like the first information session, like we're going to do until 8. And for those who can join the Zoom sessions, after that, we're going to have a game night like we used to every Thursday. So it will be an opening night on Tuesdays, starting from today until the end of October. On Tuesdays, we'll have a creation and brainstorming sessions related to game thinking and game design. So every time, if it's a Tuesday and if it's in October, be sure to find us to join and be part of a crazy creative session. So it's a session where we'll be exploring a lot of toolkits and techniques that we can use to solve a particular idea in a society, and how we can deconstruct those points and finally come up with a solution or a system, whether it's a game or simulator. We don't actually care about that. On Wednesdays, starting from the next week, if it's an October and if it's on a Wednesday, we call it the ChewataCon Business Night, starting from 8 till midnight or beyond, depending on the energy of the people participating. We'll be talking about business and games. And we'll be exploring topics like politics in games and games and politics, religion and games, how games are actually intertwined in our day-to-day lives and how they impact us on a day-to-day basis. So, and also like, for example, there might be a young entrepreneur who wants to make a game, but we also want them to earn money, make a living, support his family or her family. So this will be the session for such kind of people who want to work on the gaming industry and make money and earn a living and create impact and also like survive in it. On October Thursdays, this will be the game nights. This will be where we'll play online games, and I don't want to push a lot of people away because it's not, it doesn't require for you to have a gamer computer. All you need to have is a Zoom app on your mobile phone and a Telegram app, and it's going to be a social game night. So we've had them for the past year and a half, online and offline, and definitely for those who want to engage, mingle with people, meet new people and network, this would be the perfect slot for you. And the weekends, this will be where all our game jams and competitions will be running. And October 31st, which will be the day of Halloween, though we don't celebrate it in Ethiopia. ይሄኛው ቀን የሚሆነው ሽልማት የምንሸልምበት ቀን ነው, or it's going to be the award ceremony. Whoever has worked or is working or have the plan to work on the gaming scene and has contributed in any way, this would be the day where we'll be recognizing these people. But before that day comes, throughout the whole day, starting from today, you can go online, submit your work if you have contributed in any way for the gaming ecosystem of Ethiopia, either as a game developer or a publisher or a community leader or a gamer or a consumer of any games, or as a game show host, or anything related to games. If you have contributed, you can go online, submit your work, and we definitely have an online voting session, and we will reward and give recognition for everyone who has contributed until today to the Ethiopian gaming scene. So ከሞላ ጎደል ይሄን ይመስላል። ይቅርታ አድርጉልኝ ለእንግሊዘኛው፣ ባላንስ ለማድረግ እንሞክራለን። ቤቲ ሾው it's your time. All right, so programs ላይ በአዋርድና በሬኮግኒሽን እንጀምራለን። ቅድም እንደተጠቀስኩት እንደነበረው አዋርዶቹ የምናደርጋቸው ለሁለት
I think ሊስቱ ከዚህ በኋላ አለ መሰለኝ ሜቢ እሱን ስላይድ ከፍትልኝ ያ መጨረሻ ላይ ነው ያለው ስለዚህ just ይሄ ጀነራል ሃይላይቱ ነው ስላሉት ፕሮግራም Okay, ስለዚህ በቃ በትንሽና ዋዱ ነው ግን the most important thing maybe እዚህ ጋር is ከስር የምታዩት ሊንክ etgames.org/ጨዋታዋቂ ላይ you can find a lot of information. Also Telegram, most importantly demo, we push you to come to the Telegram group as well because that's where a lot of interaction happens and always there. So yeah. ስለዚህ like etgames.org/ጨዋታኮን ወይም የቴሌግራም ግሩፕ ጨዋታኮን የሚለውን ፈልጋችሁ ጆይን አድርጉት እዛ ነው ወሬዎቹ በሙሉ የምትፈልጉትን ጥያቄ መጠየቅ ትችላላችሁ all the nomination and the submission can happen there. ሌላኛው ከፕሮግራሙ ኤሌመንት ደግሞ ዴቨሎፐር ኮሚዩኒቲውን የሚያዘጋጅ ወይም የሚያሰናዳ ይሆናል እነዚህዎች ውስጥ ደግሞ ጌም ጃም እና ወርክሾፖች ይኖሩናል so game jamoቹ of course ለጌመር ለዴቭ ኮሚዩኒቲ የምታውቁት this is 48 hours to 72 hours የሚዘጋጁ ጃሞች ናቸው ወርክሾፖችም ደግሞ እንደዚህ ይሆናሉ ዲቴይሎቹ I think በኋላ ላይ ይኖራሉ So just to balance it out in English, in the dev community sector of this program, we will have game jams and workshops, multiple of them, so that it helps also map out these different sectors. Next slide. Yes, so the third one is, third program is business in the community. So business community we will be doing talks meaning with already established either studios or companies that are contributing to the game development industry. And the second one would be a reverse pitch. Reverse pitch is what we call where companies or entities bring their problems and then people with a gamer mindset actually design for that problem. So instead of the other way around, which is you provide a pitch, a solution, and then you solve for it. This is done in a reverse way where entities and companies bring their problems. And not only companies, it could be basically anything, which we would go in details later. But so business community, ሶስተኛው የፕሮግራማችን አካል ሲሆን እነሱ ላይ ቶክ ይኖሩናል ቶክ ሴሽኖቻችን ወሬዎቹ የሚካሄዱት ኦልሬዲ ጥሩ ደረጃ ላይ ወይም ጌማቸውን አትሊስት መሸጥ የጀመሩ ሰዎች ጋር የሚኖር ዲስካሽን ይኖረናል ሪቨርስ ፒች የምንለው ደግሞ ፒች የሚለውን ሐሳቤ ወደ ኋላ ገልብጦ የተለያዩ ካምፓኒዎች ወይም ሰዎች ችግሮቻቸውን ይሄ ችግር አለብኝ ብለው ሲመጡ ይሄንን ችግር ጌመሩ ኮሚዩኒቲ በሚኖረው ማይንድሴት በጌመር ማይንድሴት ነው ወይም በጌም ቲንኪንግ መልኩ ሊሆን ይችላል ያንን ፕሮብለም መፍታት የሚችሉበት ፕላትፎርም እናሰራለን ማለት ነው So አራተኛው ፕሮግራማችን ደግሞ ጌም ላቨርስ ኮሚዩኒቲ ነው ይሄ ደግሞ ቢዝነስ ነኩንም ብዙ እንትን ሳይል ሜክ ማድረግ ለማይፈልግ ሊሆን ይችላል ጌሞች ግን ለመጫወት ለኢንተርቴይንመንት ብሎ ለሚገባ ሰዎች ኮምፒቲሽኖች አሉ ቻሌንጆች አሉ ዲቴይሉ በኋላ እሱም ጌም ዴይዝ እና ናይትስ ታይም ላይኑ ላይ ዳጌም ብሎት ነበረ እሱ አለን by the way game days እና game nights ላይ ጌሞችን ለማያውቃቸው ሰዎች ቀደም ብሎ ሪኩዌስት ላደረገ ሰው ቱቶሪያል ሁሉ ጊዜ አለ so ምንም ችግር የለም ፈታ ብሎ መግባት ነው experiments ደግሞ እነዚህን አብረን በኋላ የምናያቸው ይሆናል in English for the gamer lover community this is for those who just want to be entertained and who just want to also be create the value basically the consumption part right so for this we have the competition and challenges so that people play and compete and lots of details will be later on explained the game nights are also one big part of it so that happens every Thursday like Daga mentioned and for people who want to just be in the community and see how to interact also you can get tutorials early on if you request it which is very happy and we're all happy to do that and on the experiments this is where we try out a lot of different things with people who are already crazy or weird or just want to experience more than what is normal. So we will be also touching up on those things